Mata upo se furulua, ua tu ua e le atua lona nuu, ona o lala tou a mioleanga. Yeo vai, e ami o tonu oi, pe a ufi na watu ia te oi. Tau ina o tau talantu ia te oe ia ufa amasinonga. Se a e le mea, ua manu ia ile ala o tangata mioleanga. Ua saunga le mu ila tu uma o e matu afa ole ole. Ua e toto ina ila tou. Ua mawa afo ila tou. Ua tutupu ila tou, ma ua lato fua mai. Ua latalata oe i o lato ngutu. Ae ma mao i o lato manatu. A o oe, yeo vai. O loo e sila fia au. Ua e si sila mai i a te au. Ua e tofo ina fo i lo uloto wa i a te oe. Ia eva vai e se ina. I lato e pe o mamoe a fasia. Ia e fasa ina i lato mole aso e fafasi ai. Se ia a fea. E whano no aile nuu. Ma mangu aile vau iti o whanua uma. Ono le amio le anga e no nofo ai. Ua wha umatia manu vai whaama manu whelelei. A wawa lato whaiane. E lewa ai e ia lo tātou i unga. A whaiwa e tau whetuli matangata e whemo e ile ele. Ma ua e lai loa i ate i lato. Pe whape whiona e tau sini o ma solo whanua. A whaiwa e nofo malele matau ile nu e file muai. Se ase me te whaia ile matango fio i o ritana. A wao uso lava male a ingo lo utama. O i lato lava wa lato faa ole ole i ate oe. O i lato lava wa lato ala langa tele i o utua. E ui na lato tautala le lei i ate oe. A wane e fatua tua i ate i lato. Ua autu ua lo ufale, ua au la fua i ina lo utofi. Ua autu ina atu le pele o lo uloto i limo e ita i ate ia. Ua avelo utofi i ate au peise leona i le vau. Ua leo tele mai o ia i ate au. O le mele ua au ino ai i ate ia. O lo utofi wa i ate au, pei o le manufe ai, o le sapua. O manufe ai o iona i tu uma wa ita i ate ia. O mai ia. I nā whaapotopoto mai ia o meola uma o le vau. Ma au mai i lātou e a ai. Ua wha umatia la utovine e leo mamoe e toa tele. Ua solia i lātou lo utofi. O lo utofi mātango fia wa lātou whaiama mea tu ufua ua whaatafuna ina. Ua whaiama mea whaatafuna ina. Ua whanoa noa ia i o uluma ina ua whaatafuna ina. Ua whaatafuna ina le nu uma. Ai le eise tangata ua mawhauwhau i ai. Ua e tangata whaatafuna i maunga tula uma i le vau. Ua aile pelua i o vai afua mai le tasi pito nuu. E o i le tasi pito nuu. E le aise file mui se tangata e to tasi. Ua lato lulu ina saito. Ai lato te sele mai a ila au tuitui. Ua whaatinga ina i lato i lato. Ai lea o ngā i ate i lato. E mafo i lato i me maua i ate o tou. Ono le toa sa telo Yehova. O loo whapeo na whitalai mai o Yehova i tangata a mioleanga uma ua tua o i mao. O e pa i atu i le tofi na utofi a ilo unu o Israelu. Whauta. O te lia aina i lantou wa ilo lantou lau ele ele. O te lia aina fo i le aingo yuta ai to tonu i ate i latou. Ama vai ona o lia aina o i latou. Ona o toia lofa muti valele i ate i latou. Ma o whaafo isia mai i latou. E taito atasi i lona tofi. E taito atasi fo i lona nuu. A whai e matua a o lava i latou i ala o lo nuu. Ia tauto i latou i lo ingoa. E whaapea. O lo oso i fua Yehova. E peo na latou wa o atu i lo nuu ia tauto i a pa ala. O na ati na e leo i latou i to tonu o lo nuu. Ai a whai, latou te le whaalongo mai. Ona o matualia ina lea o lea nuu. Ma o wha umatia. O loo whetalai mai a Yehova.